طولتوا، البلاصة ماهيش مليحة. Échantillon جبتيه؟ والله. تبعونا، جوزيف ويستنى فينا. ألو. آه يا جوزيف، ça va؟ Cette fois-ci, ad k-ḥwijeɣ ad tiliḍ kidi kidi. Ah ya, d'accord, ok. À ce soir. Ça marche, aql-i. Bon. Ass-agi jemɛeɣ-ken-id ar dagi, i wakken ad teḥṣum belli ussan-agi tezzi Rebbi. Ɣef wayagi suliɣ leḥsab-iw, ufiɣ-d une astuce. Wagi c'est un traitement ikcem-d di Fransa. Ileḥḥu mliḥ i tmurt n Lezzayer. C'est un traitement de l'estomac. À partir n wass-agi, sselɛa-nneɣ ad teffeɣ daxel les gélules. Ssarameɣ a ccaf, sselɛa ad tili telha. Amecras-agi iɛǧeb-iyi. Lameɛna nesɛa yiwen n problème d amecṭuḥ. Mazal-aɣ tlata les régions ur yekcim ara le produit-nneɣ ɣur-sent. Tili wilaya. Mazal snat les régions di l'est akked yiwet di l'ouest. Tura, ilaq ad nwali amek ara nexdem. Nekkini lmuhim sselɛa ad taweḍ s amkan. Ama l'est, ama l'ouest, ama le nord, ama le sud. U nekk ad iliɣ deffir-wen. Ama s tuyat, ama s idammen. En cas ulac-iyi, ata Yasin akid-wen. الخير. الخير. Sliɣ belli di la radio belli tesɛam un crime dagi. Oui, anda? Ruḥ ad s-iẓer. Yella wacu nezmer ad ken-nɛawen? Justement, tura wigad-agi akk yellan zdaxel lxayma-agi, atan akk ar commissariat. Compris wad akken yeṭṭsen da. Akka? Ay. Axir. Axir? Je suis inspectrice de police. Kemm d tameṭṭut n Yani? Ah, d nekk. Maɛlic ad kecmeɣ? Ɛeddi, kcem. Anda teqqimeḍ? Ṣaḥit. Anda war ḥaǧa ad tesweḍ? Ala, ṣaḥit. Ruḥ ad teqqimeḍ. Yak d lxir kan. Acu ara m-iniɣ? Argaz-im Yani. Nufa-t yemmut iḍelli leɛca. Amek? Yani yemmut? Semmeḥ-iyi, mais ilaq ad m-d-iniɣ. D Yani, d argaz-im. Amerḥum-agi, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi, ad s-imḥu Rebbi ssiyat, ad s-d-ijmeɛ Rebbi lḥasanat, ad ig Rebbi tasqamut-is di lǧennet, ncallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. I uxxam-is ad ten-iṣebber Rebbi, ad isdukkel Rebbi lxawa-nsen, ad sen-ig Rebbi am iḍudan ifassen, d lmuḥal ad mfaraqen. Ad sen-ig Rebbi am tixsi Ḥemza, taɛebbuḍt terwa, tazagurt tersa. Ad sen-ig Rebbi am yiṭij, tafat fell-asen ad tettfeǧǧiǧ. I lberrani, mkul tasurift s lḥasana. Lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin. Tura, leḥsab isallen ineggura tefka la DGSN, la majorité n wigad yemmuten s rrṣaṣ llan akk drogués. Ttemsenɣan gar-asen, nettaf-iten partout, deg isaffen, deg iberdan, les poubelles. Voilà. Chef, tura i nekkni d acu ara nexdem? Ilaq kan ad nesǧehd lɛessa. Ilaq ad nesseḥres, xaṭer les mafias-agi ttawḍen mliḥ ɣer la région-agi-nneɣ. Ẓriɣ ma tfaqem, yekcem-d aṭas. Donc, nekkni ilaq ad nbedd, ad nheggi iman-nneɣ i lecɣal-agi. Chef, i wagi iṭerrun di lxayma, d acu tenniḍ? Effectivement, le dernier yemmuten s rrṣaṣ dinna, selon l'autopsie de médecin légiste, yenna yufa-t idrugi. Hada. Donc, ilaq-aɣ ad nxemmem les efforts-nneɣ, ur ten-nettaǧǧa ara ad xemmen, ad sxeṣren taswiɛt dagi. Sara. Ça va? Ça va. Semmeḥ-iyi ur d-usiɣ ara ɣer lǧanaza n Yani. Sliɣ en retard. Maɛlic. Linda, bɣiɣ ad m-d-hedṛeɣ. Aql-i daki. Bɣiɣ ad iyi-tɛiwneḍ ad d-afeɣ win i yenɣan Yani. Wagi mačči d ccɣel-nneɣ, d ccɣel n la police. A Sara, ad m-d-iniɣ, ruḥ s axxam testeɛfuḍ ciṭuḥ. Tu sais, yis-m neɣ mebla yis-m, nekk ad d-afeɣ win i yenɣan Yani. Allô? Salut Yanni, c'est Joseph. Ɛawed-d tameddit, ḥwaǧeɣ-k urgemment, uɣilif. Allô? Salut Yanni, c'est Joseph. Ɛawed-d tameddit, ḥwaǧeɣ-k urgemment, uɣilif. Axir? Axir. Kcem. Anda teqqimeḍ? Ṣaḥit. Ça va mieux ass-agi? Ça va, steɛfaɣ cwiya. Maɛlic ad m-d-fkeɣ kra iseqsiyen? Ih, ini-d. Acu i ixeddem urgaz-im? Yani yella d adwanye. Anda i ixeddem? Di les frontières. Acḥal n wussan i yettɣimi akken ad d-ikcem s axxam? Ça dépend, des fois yettɣimi un week-end sur trois. C'est bon, d ayen i kem-sɛiɣ i wass-agi. Ar ass nniḍen di lehna. Ax, la carte visite-inu, ma teḥwaǧeḍ-iyi akk sawel-iyi-d, même l'adresse-inu attan daxel. D'accord, ṣaḥit. Salut. Azul. Ça va? Ça va. Tura kan dɣi ffɣen la police. U yernu tpozi-yi-d beaucoup de questions. Ih, ẓriɣ. Tura ttessen dayman i wakken ad kem-id-seqsayen. Wannect-agi c'est normal. Linda. Oui. Ini-yi-d, ur tessineḍ ara akk quelqu'un i ixeddmen dans un opérateur téléphonique? Ayɣer? Ufiɣ-d le dernier appel n Yani. Bɣiɣ ad ẓreɣ anwa i s-d-isawlen. J'ai un ami, tura ad s-siwleɣ. Allô? Allô? Salut Linda. Azul a Kiki, ça va? Ça va, alhamdoulilah. Anda telliḍ? Aql-i di la cafette boulevard. Je connais l'endroit. Tzemreḍ ad ɣ-terǧuḍ dans 5 minutes ad nili ɣur-k? Ok, ṣaḥa. Ok. Ḥwaǧeɣ-k. Tanemmirt, ṣaḥit. Aya nruḥ ɣur-s. Très bien. A Zuhir, awi-d kan sin les jus d asawen. Merci. Sara, d tameddakelt-iw seg wasmi lliɣ d tamecṭuḥt. Ah bon? Amek ur tt-ssineɣ ara, pourtant akken i d-nekker nekk yid-m. Dayen, ur d-ɣli ara l'occasion akken ad k-tt-id-présentiɣ. Bon, maɛlic, yella kra ujdid? Ad nehder ɣef ujdid après. Ini-yi-d, mazal-ik toujours txeddmeḍ ɣer l'opérateur téléphonique-nni? Mazal, en plus sɛiɣ lbiru d ajdid. Ah, kulci mebruk. Ihenni-k. Wali, j'ai un petit service ara k-demandiɣ. Ayen umi zemreɣ, y a pas de problème. Voilà, tagi d tameṭṭut n Yani. Mes condoléances, Yani wellah ar d argaz lɛali. Merci. Nesɛa un numéro de téléphone, neḥwaǧ l'adresse-ines. Tzemreḍ ad ɣ-tt-id-tawiḍ? Normalement zemreɣ. D acu kan i ilaq ad ɛeddiɣ alma d lbiru. Ssin mi t-ufiɣ ad m-d-siwleɣ. Ça marche. Ad ttekleɣ fell-ak. Bien sûr. D'accord. Allô? Allô? Salut Linda, ça va? Ça va. I kečč? Ça va, lḥemdullah. Ufiɣ l'adresse, hein? Ah, très bien. Ihi, nemlil ar Sara umbeɛd. Ṣaḥa, ok. D'accord, ok. Ok, bye. Voilà l'adresse, Sarah. Oui, mais anwa-t wagi? Pour le moment, ur d-iban ara. Mi ur nettɛeṭṭil ara ad t-nẓer. Amek akkagi? C'est simple. Azekka ɣef 9 n ṣṣbeḥ, ad kupiɣ le réseau téléphonique, l'adresse-nni. Cwiya après, ad tprézentiḍ pour le réparer kemmini. Ad m-d-fkeɣ modem, une carte. Akkagi tzemreḍ ad tkecmeḍ ar zdaxel n uxxam-nni. Voilà. D'accord. Sara, tḥasseḍ iman-im twejdeḍ i wakken ad txedmeḍ annect-agi? Bien sûr, wejdeɣ a Linda. Et comment? Tu es sûre? Alors, ça marche. Ok, ça marche. I tsemḥem, j'ai un appel. Allô? Sara, amek i tdisidiḍ? Ur d-qqar ara ad teqqimeḍ kan akka célibataire. Teẓriḍ a Kiki, asmi ara fruɣ ccɣel-agi ad waliɣ d acu ara xedmeɣ. De toute façon, ma yella kra i teḥwaǧeḍ, teẓriḍ. Aql-i dagi toujours. Tanemmirt-ik, c'est gentil. Amek, ad nruḥ a Kiki? Ad nruḥ? Oui. Ihi qqim di lehna, Sara, à la prochaine. Ar azekka. Ok, bye. Bye bye, Sara. Bonjour, Saka. Bonjour, Bouba. Ça va? Bonjour, monsieur. Ça va bien? لاباس؟ Installez-vous. Ça va, Bouba? Le voyage, ça a été bien passé? Malgré le mauvais temps, on retrouve toujours le chemin. En parlant de chemin, voilà de quoi garder le cap. وسلعة شفتيها؟ شفتها، بصح مازال la vérification. Marché conclu. Chef, yusa-d yiwet ad texdem modem n tilifun. Yiwet? Ini-as ad d-tekcem. Merḥba yes-m. Azul fell-ak. Qqim ad tesweḍ lḥaǧa. C'est gentil. Usiɣ-d ad k-beddleɣ lmodem-nni aqdim. Tzemreḍ ad yi-d-temleḍ anda yella? Ah, y a pas de problème, atan dihin. Merci. D acu problème-is au juste? En fait, y a pas de problème. C'est juste, ilaq ad nbeddel iqdimen-agi. Comme llan de nouveaux modèles, donc c'est l'occasion. Et voilà. C'est bon. Donc d'ici 1 heure, le réseau ad d-yuɣal. Ṣaḥḥit. Ça marche. Tzemreḍ ad teqqimeḍ ad tesweḍ lḥaǧa. Ah, tanemmirt-ik. Ilaq ad ruḥeɣ, s aṭas n lecɣal i sɛiɣ. Mazal-iyi lxedma aṭas. Maɛlic, ad kem-id-sseqsiɣ. Zemreɣ ad kem-ɛerḍeɣ tameddit-a imensi? Ad nečč imensi lwaḥid, ma tebɣiḍ, bien sûr. Ça marche. Aya ad am-d-sfehmeɣ berra anda nemyagi. Sara, ça va? Ça va. Ass-agi kriɣ restaurant-agi i nekk yid-m kan. Nekk akk yid-k kan. Yerna xedmeɣ-as une commande, un bon couscous traditionnel, spécialement i kemmini. C'est pas vrai. Yerna acḥal ay ur ččiɣ ara lkuskus. Ass-agi ad teččeḍ akked-i. Mi am-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, ferḥeɣ aṭas, aṭas mi tqebleḍ l'invitation-agi-inu. Vraiment, c'est un plaisir. Ḥemmleɣ ma kem-waliɣ akka zdat-i. Le plaisir est partagé. Ula d nekk ferḥeɣ mi d-usiɣ. Ah, merci. Sara. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Mi ur d-ufiɣ ara lehdur, malheureusement. Mi am-d-iniɣ ṣṣeḥ ṣṣeḥ, teɛǧbeḍ-iyi mliḥ. Tu es très, très charmante. Ad k-iɛuzz Rebbi, ula d kečč ur txuṣṣeḍ ara. Ah, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Merci. Ini-yi-d, acḥal leɛmer? Akken kan ssawḍeɣ 25 iseggasen. Oh, Allah ibarek, d tajeǧǧigt. Tzewǧeḍ neɣ célibataire? C'est compliqué. Bof. En tout cas, ce n'est pas important. Joseph, nekkini zemreɣ ad k-poser une question? Bien sûr. Ur yi-d-tenniḍ ara d acu txeddmeḍ? Tebɣiḍ ad teẓreḍ d acu i xeddmeɣ? Ad m-tt-ǧǧeɣ surprise. Asmi ad d-truḥeḍ ɣur-i s axxam, ad m-d-ḥkuɣ kullec. U ad teẓreḍ d acu xeddmeɣ. Maɛlic a Sara? Bon, maɛlic. Ah, d'accord. Serveur. Merci. Yeɛǧeb-am umkan-agi? Ickit. Surtout dɣa mi k-id-terniḍ seksu. Yerna yeẓẓid. Axir a madame. Bonjour. Axir. Semmeḥ-iyi ur m-d-sliɣ ara, lliɣ ṭṭseɣ. Ulac aɣilif, maɛlic. Kcem. tesweḍ? Ala, c'est bon. Akken ad twaliɣ tsehreḍ leɛca. Ur ṭṭiseɣ ara toute la nuit, iqerreḥ-iyi uqerruy-iw. Ah. Ilaq ad testeɛfuḍ ihi. Ma ulac uɣilif, bɣiɣ ad m-d-fkeɣ kra iseqsiyen. Ah, ini-d. Ur tcukkeḍ ara akka deg urgaz-im yettess la drogue? Yanni yettess la drogue? Ala, jamais. Ffɣent-d les résultats n l'autopsie-ines. Nufa la dose tameqqrant n la drogue deg-s. La cocaïne, la drogue-agi tewɛer mliḥ mliḥ. Yerna ulac-itt di tmurt-nneɣ. Ur tt-tettafeḍ ara ḥaca les grands mafias. Nekk ad ruḥeɣ ad ɛeddiɣ. Mi yebɣa Rebbi ad d-naf win yenɣan argaz-im. Dɣa tɣabeḍ-iyi a Joseph. Quelle surprise! Ça va? Ça va, kemmini? Ça va. Aql-ik-id weḥd-k ass-agi. Wukud tebɣiḍ ad iliɣ? Vraiment, c'est un plaisir mi ara kem-ttwaliɣ. Amek? Yeɛjeb-am cwiṭ uxxam-agi? Yecbeḥ am la dernière fois. Ulac d acu i ibeddlen deg-s. Ilaq lbiznas ameqqran i wakken ad tkesbeḍ axxam am wagi. S kra tettwaliḍ akk dagi d idrimen. Amek d idrimen? Grâce au cristal de la pure. Cristal. Siwa sselɛa-agi i yeɣlayen akk di ddunit. Et puisque ɣlayet, ttkunsumin-tt dagi tmurt-nneɣ? Bon, ttkunsumin-tt, mais mačči d menwala i d-tettṣaḥ. Tagi c'est une drogue imɛellmen. Nufa la dose tameqqrant n la drogue deg-s, la cocaïne. Ur tt-tettafeḍ ara ḥaca les grands mafias. Amek i tt-id-teskecmeḍ ar dagi? Ah, tagi d sserriya. Tebɣiḍ ad teẓreḍ amek i tt-id-skecmeɣ? Bien sûr. Même ma tebɣiḍ ad ternuḍ ad txedmeḍ akked-i, ad tiliḍ yid-i, y a pas de problème. D acu, ad teqqim d sserriya gar-aneɣ. D'accord. D'accord. Bon, awi-d le SDF-inna, awi-d lmuxxam-agi. Akka. D dagi. D acu twalaḍ dagi? Wala. Awet. Kečč d amɛellem? Nɛam. Bedd yid-m, ma ulac aɣilif. Maɛlic. Bref. Waqila ufiɣ-d l'assassin n Yani. Amek? Tufiḍ-d win yenɣan Yani? Tu es sûre? C'est un trafiquant de drogue. Amek, la police passe des années et des années iwakken ad taf un simple trafiquant. Ur t-ufin ara? Kemmini tebɣiḍ ad amneɣ belli tufiḍ un grand trafiquant de drogue. Am qqareɣ d netta i d l'assassin. J'en suis sûre. Ok. Anwi d le grand trafiquant de drogue? Bon, il s'appelle Joseph. Oui, yernu la dernière fois ččiɣ-d imensi yid-s. Ihi ilaq ad t-ndéclarer à la police. La police? Ala, mazal. Yernu mazal-iyi un détail ilaq ad t-id-afeɣ. Umbeɛd ad waliɣ d acu ara xedmeɣ. Un détail? D acu-t le détail-agi? C'est un détail. Bon, d acu nezmer nekkni ad t-nexdem? C'est facile. Netta ixeddem-iyi mliḥ confiance. Nekkini ad ken-présenter ɣur-s, ad s-iniɣ sin-agi, c'est de jeunes dealers, bɣan ad xedmen yid-k. Mbeɛd la suite ad tt-twalim. Amek, ad ttekleɣ fell-awen? Ok, patron. Oui, patron. Allô? Oui, Joseph. Ad k-in-selleɣ, ih. Azekka? D'accord. Ih, ar azekka. D netta i d-yessawlen. Yenna-yi-d ma kem-ẓreɣ azekka. Ḥader iman-im. Teẓriḍ belli neḥwaǧ-ikem. Link a Sara, ttḥadar iman-im. Bon, tanemmirt-nwen. Yak ad ttekleɣ fell-awen? Bien sûr. Sûr. Kečč i d amɛellem n lxayma? Anɛam, nekk i d amɛellem. Ɣef isem-ik i yers? Ɣef isem-iw, oui. Ah, d'accord. Acḥal akka segmi txeddmeḍ din? 5 snin ayagi tura. Ça va, yella uxeddim, bien? La, lḥemdullah. I le calme yella, ulac i ixeddmen les problèmes et tout? Non, lḥemdullah, aucun problème akked les clients. Très bien. Donc c'est calme. C'est calme, oui. C'est la troisième victime i nufa dinna rrif uxxam-ik. Amek i d-tesfehmeḍ ccɣel-agi? Acu ak-iniɣ tura nekkin a chef? Iklalen ur ttasen-d ar ɣur-i, xeddmeɣ-asen la sécurité ar daxel, mačči ar berra. Safi ma fehmeɣ, ur twalaḍ acemmek, ur tesliḍ wacemmek. Même pas les coups de feu. Si nsell les coups de feu, netteffeɣ-d, nettaf-d les victimes di lqaɛa, ur nettaf personne dinna. Iɣ ur texdimeḍ ara les caméras de surveillance, neɣ tesɛiḍ? Sɛiɣ les caméras de surveillance, oui. Donc, nezmer ad d-naf akkagi lxiḍ ar ɣur-k, neɣ une preuve? Le problème, tigad n daxel lḥut, tella n berra avant le crime amezwaru, telḥa ara. D'accord. Ouais. I k-d-iniɣ, anɛam, sya d asawen. Tu es responsable n wayen ad d-iḍrun akk dinna. Teẓriḍ akken neɣ xaṭi? Ok. Lukan yella kra d-iḍerrun, d kečč ay iḥeṣlen. Ok. D axxam-ik, ilaq ad tsekuriziḍ. Akka? Ok. Bon. Hatta la carte visite. Ma yella kra yellan, siwel-aɣ-id. Kis ɣur-i ma curan ad k-d-sawleɣ. Tzemreḍ ad truḥeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tkecmeḍ-aɣ-d kan SDF-nni? Ɛeslama-k. Qqim. Ça va? Bien? Ad tkeyyfeḍ? Wah. Ha yeččal. Isem-ik? Ur ẓriɣ ara. D acu teḥwaǧem? D acu txeddmeḍ deg umkan-nni i k-id-nettaf yal ass? Din i ttafeɣ iman-iw. Iɛǧeb-iyi. Axaṭer greɣ-ak tamawt, mkul ma yili lmuta dinna, nettaf-ik-id dinna. Yella kra ma tḥeḍreḍ? Tlata umi ḥeḍreɣ nɣan-ten zdat-i. Tzemreḍ ad aɣ-d-teḥkuḍ ihi? Ayen walaɣ ad ak-d-iniɣ. Ay, ḥku-d ihi. Yella yiwen bnadem yettas-d di tsaɛtin tineggura. Ar lxayma. Yettwali di lɣaci mi ara d-ffɣen, mi ara keččmen, yettextir-d dima yiwen deg-sen ara ineɣ. Mi d-yers, ad t-ineɣ, ad yerkeb di tkeṛṛust, iṭegger-d lmask-nni. Syin ad yerwel. Teẓriḍ amek ara nexdem? Ad txedmeḍ yid-neɣ. Xedmeɣ yid-wen? D acu i xedmeɣ yid-wen? Attan la caméra-agi, teṭṭfeḍ ar ɣur-k. Ma yella kra twalaḍ dinna, yella kra tcukkeḍ neɣ yella wi d-yusan akkagi neɣ yuɣal-d winna, tekki kan ɣef ubuṭun-agi azeggaɣ. Ta. Kan. Xas kkes aɣbel. Ayen yellan, ad t-id-rreɣ ɣer dagi. Tzemreḍ ad tekref fell-ak. Tzemreḍ ad truḥeḍ ihi. Sarah. Seg wasmi i kem-id-mlaleɣ. Seg wasmi i kem-ssneɣ, i tkecmeḍ ul-iw. Ttafeɣ iman-iw ma iliɣ yid-m. Donc, à chaque fois ad d-tsawleḍ, ad d-aseɣ. Umneɣ-kem. Sɛiɣ confiance i yid-m a Ṣara. Moi aussi, j'ai confiance en toi. Twejdeḍ ad am-xedmeɣ la surprise? Surprise? D acu-tt la surprise? Aya ad tedduḍ akid. Ass-agi ad twaliḍ ayen i leɛmer walant wallen. Annect-agi akk inek? Mačči inu. Inem, ma tebɣiḍ, bien sûr. Wow. Acu kan, wigad-agi mačči d iṣurdiyen n tmurt-nneɣ. Nekkini xeddmeɣ akk les étrangers. Amek ihi, ur yi-d-terriḍ ara ɣef wayen i m-d-nniɣ? Ayen akka i d-tenniḍ qebleɣ-t, à condition i yi-d-temleḍ lbaḍna-k. Y a pas de problème. D acu lbaḍna i tebɣiḍ ad m-d-iniɣ? Bɣiɣ kan ad yi-d-tiniḍ, amek i d-tessekcameḍ la marchandise-agi, de quelle manière? C'est grâce à la poudre. D'accord. Mais txeddmeḍ-asen kan akka confiance? S kra n win i yi-ixedɛen deg-sen yemmut. Oh. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ, keččini, tu es un vrai professionnel. Bon, tzemreḍ ad d-tiniḍ professionnel, professionnel. Oui. Oui, Youssoufa. Vous êtes arrivé ? D'accord. D'accord, dans quelques minutes. J'arrive. Aya, d'accord, salut. D akka nruḥ ɛni? C'est un ami, c'est un Malien. I d-yawi une importante livraison. U lfayda yakk ad d-ikcem di sselɛa-agi, am tt-hduɣ i kemmini cadeau, ma belle. Merci. Allô, mon ami. Mon ami. Ça va ? Je vois bien que tu es bien accompagné. Ah, il le faut bien, mon ami. C'est la nouvelle patronne. Enchanté. Enchanté. J'espère que vous avez ramené du bon crack aujourd'hui. Et comment ? C'est le meilleur produit sur le marché. D'accord. Où est la marchandise ? Suivez-moi. Vraiment, je suis fier de toi, Sarah. Ur rǧiɣ ara deg-m annect-agi. Mazal ad teẓreḍ acu zemreɣ ad xedmeɣ. Ih, d netta, ih. De toute façon, j'arrive, hein. Ad iyi-tafem deg uxxam. Hein ? Très bien, ih. À tout de suite. Salut, patronne. Nekkini patronne, yah. Ɛeddi u kecmet-d. Teẓram, ttekleɣ mliḥ fell-awen. On ira jusqu'au bout yid-m. Bien sûr, Sarah s anda i tebɣa ad nruḥ. Tanemmirt-nwen. Ur ttaggad ara akk. Tanemmirt. Ad nruḥ ihi. Aya. Oui. Sarah, usiɣ-d ad waliɣ Joseph. Ok. Chef, lḥeq-d Sarah d imeddukal-is. Ruḥ ddu-d yid-s. Les amis. Ça va ? Je te présente Linda akked Kiki. C'est des amis d'enfance, akken i d-nekker. Wagi d Joseph. D tamussni lxir. Tamussni. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tesɛam zzher kunwi i d-ikkren akked tmeṭṭut icban Sarah. I tuffɣa twulfem tetteffɣem? Ah, netteffeɣ, ah. Telḥam ɣer ṣṣeḥra déjà? Ah, lǧiha-nni nexdem-itt déjà. Nruḥ, en plus nesɛa aṭas n tmussni dinna. Ad ttekleɣ fell-awen. Bien sûr, monsieur Joseph. Awi-ten, efk-asen-d takeṛṛust, rnu-asen-d la marchandise, tceyyɛeḍ-ten ɣer ṣṣeḥra. Ok. Ad isahel Ṛebbi. Ttḥadaret iman-nwen, ah. Sarah. Anta-tt ɛni tagi? D tameṭṭut-ik? Ala, mačči d tameṭṭut. Tameṭṭut-ik anda-tt? Temmut, mačči aṭas uyagi. Semmeḥ-iyi, a s-yeɛfu Rebbi. Maɛlic. D acu tt-yenɣan ɛni? Truḥ i wakken ad tesɛeddi une soirée i lxayma. Ami d-ruḥen ɣur-i la police ṣṣbeḥ zik. Ssawḍen-iyi-d lexbar belli temmut. Nɣan-tt s rrṣaṣ. L'enquête mazal ad tleḥḥu. Deg wasmi d-kkreɣ leɛmer nɣiɣ ula d izi. Neɣ xedmeɣ-as lmal i yiwen. Ṣara, acu i kem-yuɣen? Ça va mieux? Ala, ça va. Juste ɛyiɣ cwiya. Bɣiɣ ad kecmeɣ s axxam ad steɛfuɣ. Ad dduɣ yid-m. Fiḥel, fiḥel. Ad ruḥeɣ kan weḥd-i. Ih, maɛlic, akken i m-yehwa. D acu xedmeɣ s tagi? Ass-a yiwet la villa. Ma d tagi d ṭumubil. Dɣa yekfa Rebbi fell-ak lḥif. Ad tuɣaleḍ d amilyardir deg yiwet tikkelt. Pourquoi pas? Acu tenniḍ lukan nruḥ en vacances? Mada biya. Mala tagi ad tt-nwet di Hawaï. Waqila teččur daki, ya? Ah, mazal, mazal. Rnu-t. Dayen, tawwurt-agi teččur. Ad nernu di tewwurt-inna nniḍen. A Linda. Acu? I la police, lukan ad ɣ-ṭṭfen? Ncallah ur ɣ-ttaṭṭafen ara, ɛla xaṭer lukan ɣ-ṭṭfen, terwi. Kkes-as-d win, kkes-as. Un crime qui a encore une fois défrayé la chronique. Une inspectrice de police a été assassinée dans la soirée du mercredi aux environs de la nouvelle ville de Tizi Ouzou, au lieu-dit Khaïma Paradios. La victime, qui enquêtait sur plusieurs assassinats commis ces derniers temps au même endroit, viennent de subir malheureusement le même sort. La victime, qui a reçu une balle au niveau du front, et ce d'après les informations recueillies sur place, est morte sur le coup, succombant à ses blessures. La police scientifique a minutieusement fait son travail. La victime a été ensuite évacuée à l'hôpital Mohamed Nadir de Tizi Ouzou. Une enquête est ouverte pour déterminer le mobile de ce crime crapuleux. Oui, d'accord. Akka i k-yeɛǧeb. Oui, ekcem. Chef, ṭṭfen sin deg barrage l'autoroute numéro 27. Wwin-d la drogue yid-sen. Non, mačči tura, je suis occupé. Ilaq ad k-ẓren a chef. Ayɣer? C'est très important acu bɣan ad k-d-inin. Ruḥ sekcem-it. Ur ttkupi ara. Ɛeslama-nwen. Qqimet. Alors, ansi wen-d-tekka la poudre-agi? Am d-heddreɣ i kemm. Sselɛa-agi mačči nneɣ. Wellah ma nessen même pas d acu d la drogue. D aceggeɛ i ɣ-d-ceggɛen. Yerna c'est la première fois ara nexdem ccɣel-agi. D anwa i ken-id-iceggɛen? Joseph, win i yesɛan la villa-nni tameqqrant, zdat n uxxam-nni aqdim. Aṭas la drogue i nwala dinna. Joseph le boss. D'accord. Awit. Chef, la police est deffir-neɣ. Oh! C'est pas possible. Mobilisez, tebɛet-aɣ-d deffir, couvrit-iyi. Accélère. akka i k-d-nniɣ a chef. Xedmeɣ akk ayen i yi-d-tenniḍ. Ɛusseɣ dinna almi d saɛtin tineggura. Telḥeq-d tkeṛṛust-nni. D acu kan, mačči d ayen i nwiɣ i d-ufiɣ. Oh, d acu-t? Nwiɣ ad d-yers wergaz, ters-d tmeṭṭut. Tekcem ar lxayma, ɛusseɣ-tt din almi d-teffeɣ. D acu mi terwel, yella wacu d-tḍegger. Mais c'est le même. D winna. Wana ɣef kuṣa, txedmeḍ-t-id? Acu kan, ɛasset-tt mliḥ, yella wacu la tettheggi. Abrid-agi lmut ulac. Tessneḍ-tt? Mais acuɣer ur d-truḥeḍ ara la nuit-nni? Ur teffreɣ ara fell-ak. D ṭṭlem yerna ugadeɣ-tt. Ẓriɣ. Ruḥ ad truḥeḍ. Ur sɛiɣ acu ad tugadeḍ. Xas tecref fell-i. Akka. Axir tabḥant. Ɛeslama. Tella Sara? Anwa keččini? D acu i teḥwaǧeḍ ɣur-s? Ahin-it tura ma tella. Ulac-itt, ṣṣbeḥ-agi tevoyage ar Cuba. I kemmini, d acu-yam-tt? D mama. Dagi tettɛiceḍ yid-s? Xaṭi, iḍelli kan i d-uɣaleɣ en vacances. D'accord. Semmeḥ-iyi a tabḥant. Ok. Ṣaḥit. Kemmini amek i telliḍ? Cwiya kan. Oh, acimi? Amecṭaḥ am kemmini cwiya kan. Mačči am zik. Amek i telliḍ ɛni zik? Zik maman akked papa llan bien. Nettruḥu nettḥewwis partout. Papa yella ixeddem di la douane, ma d mama txeddem. Yal aggur tettḥewwis 4 wussan. Kra n tikkelt akkenni, yewwi-d la voiture, yuɣ la villa. Yestixer-d mama si lxedma, yekkat-itt toujours. Sikin, iruḥ ur t-walaɣ ara yakk. I mama acu texdem? Teqqim deg uxxam tettru. Tenna-yi-d, baba-m iruḥ. Nerna akken aggur tewwi-yi yemma ar xwali. Ad qqimeɣ dinna les vacances. Ma d nettat truḥ ar Cuba. Umbeɛd nekk ruḥeɣ nekk akked xali akken ad d-awiɣ lqecc-iw, ad ɛiceɣ ɣur-s. Ur d-tenni ara aniɣer iruḥ baba-m? Ala, ur yi-d-tenni ara. Meɛna sliɣ-as di tilifun mi s-tenna yeddu akked yiwet isem-is Sara, tameṭṭut n Joseph. Ṣaḥet. D tagi i d ddunit. Linda. Et la police. Tufa ad teffɣem? Bien sûr. Telḥam cwiya ṣṣeḥra? Tessawḍem, teffɣem, teffɣem. Chef, ṭṭef. Ḥeqqa Rebbi. Acu txeddmeḍ? D acu-yam-tt? Wac dxelk? Ḥaca argaz-im ad naf awat yenɣan. Anda telliḍ?